Hello everyone, this is Ashir Chahal from NGNC. So let's learn about ABGs. ABGs meaning atrial blood gases in your body. So let's learn ਤੁਹਾਨੂੰ NCLEX ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ about ABGs. So let's make one graph, very important. Acidosis, normal value, and alkalosis. pH level, CO2, and HCO3. So pH ਦੀ normal value ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆ? 7.35 to 7.45. CO2 ਕੀ ਹੈਗੀ ਆ? CO2 ਕਾਰਬਨ ਡਾਈਆਕਸਾਈਡ, ਜਿੰਨੀ ਆਪਣੀ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਬਨ ਡਾਈਆਕਸਾਈਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਟਸ ਰਿਲੇਟਡ ਟੂ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਸਿਸਟਮ। ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਸਿਸਟਮ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਟਰੋਲ ਹੁੰਦਾ? ਲੰਗਸ ਦੇ ਲਈ, ਲੰਗਸ ਨਾਲ। HCO3 ਕੀ ਆ? ਬਾਈਕਾਰਬ ਹੈਗਾ ਆ ਬੇਸ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੇਸ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ ਆਪਣੀ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? ਕਿਡਨੀ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਸਿਸਟਮ। So let's come back to CO2 normal value. CO2 ਦੀ ਜਿਹੜੀ normal value ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਹੈਗੀ ਆ 35 to 45. HCO3 metabolic ਕਿਡਨੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੀ ਹੈਗੀ ਆ? 22 to 26. Right? Now, JPH less than 7.35 it's acidosis. JPH 7.45 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ it's alkalosis. CO2 ਆ ਜਿਹੜੀ, CO2 ਜੇ above 45 ਆ it's acidosis. ਜੇ below 35 ਆ it's alkalosis. Same with HCO3. If it's less than 22, we know the normal value 22 to 26, right? So je less than हैगी 22 तो acidosis होएगा. If it's more than 26, it will be alkalosis in our body. Clear? We need to know the normal value first. So ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕੀਤੀ ਹੋਣੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ pH ਆ and bicarb ਆ ਉਹ similar ਚੱਲਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ CO2 ਆ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਬਿਕਾਜ਼ ਜੇ CO2 ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਊਗੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਦੋਨੇ ਜੇ ਘੱਟ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਹੋਊ ਆਪਣੀ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਜੇ CO2 ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਊ 45 ਤੋਂ ਤਾਂ ਬਾਡੀ ਐਸਿਡਿਕ ਹੋਊ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਲਰਨ ਮੋਰ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਿਮੋਨਿਕ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਆ, ਰੋਮ, ROME. Rome is R for respiratory, R for respiratory, O opposite, M for metabolic, E is equal, So ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਜੇ CO2 increase ਹੋਊਗੀ and pH ਜਿਹੜੀ decrease ਹੋਊਗੀ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, we know ਇਹ opposite ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, it's called respiratory acidosis. Why it's called respiratory acidosis? Because ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜੇ pH ਘੱਟ ਹੋਊਗੀ, ਜੇ pH ਘੱਟ ਹੋਊਗੀ 7.35 ਤੋਂ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਹੋਊ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਆਉਣਾ ਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ pH ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੀ ਆ। ਸੋ ਜੇ ਤਾਂ pH ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ 7.35 ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਹੋਊ। ਸੋ at least you know you're looking for something related to acidosis. It could be metabolic or respiratory.
सो हुण आपां नूं सैकेंड क्वेश्चन आपां की पुछना कि मैनूं किद्दां पता लगूगा कि ये रेस्पिरेटरी हैगा जां ਇਹ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਹੈਗਾ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ CO2 ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਬਨ ਡਾਈਆਕਸਾਈਡ ਰਾਈਟ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਸਿਸਟਮ breathe in breathe out is respiratory system so CO2 ਜਿਹੜੀ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਲੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੰਟਰੋਲ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਆਪਣਾ ਸਿਸਟਮ ਆ ਲੰਗਸ ਆਰ ਦਾ ਮੇਨ ਆਰਗਨ ਟੂ ਕੰਟਰੋਲ ਦੈਟ। ਸੋ CO2 ਜੇ CO2 ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ pH ਤੇ CO2 ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। CO2 ਜੇ ਮੋਰ ਦੈਨ 45 ਹੋਊਗੀ ਜੇ ਮੋਰ ਦੈਨ 45 ਹੋਊਗੀ CO2 ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ respiratory acidosis ਸੋ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਦਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾਰਮਲ ਵੈਲਿਊ ਦੇਖਣੀ ਆਪਾਂ ਪੀਐਚ ਦੀ ਨਾਰਮਲ ਵੈਲਿਊ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ 7.35 ਟੂ 7.45 ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪੀਐਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਆ। ਸੋ ਨਾਓ ਜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ CO2 ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ HCO3 ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪੀਐਚ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਸਟਿਲ ਘੱਟ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਸੇਮ ਹੀ ਆ। ਹੁਣ ਜੇ pH ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ it will be alkalosis right so now O is opposite means ਜੇ CO2 ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ decrease ਆ pH increase ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜੇ pH increase ਹੋ ਗਿਆ automatically you know as my student ਜਿਹੜਾ pH ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹ alkalosis ਬਣ ਜਾਂਦਾ alkalosis ਹੁੰਦਾ ਇਹ alkalosis I'm looking for something related to alkalosis right so this will be respiratory still respiratory because CO2 involved so now metabolic ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ bicarb right bicarb ਕੀ HCO3 ਜਿਹੜਾ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਹੈਗਾ ਆ ਬਾਈਕਾਰਬਸ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀਐਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਸੇਮ ਚੱਲਦੇ ਆ ਜੇ ਪੀਐਚ ਘਟਦਾ ਜਿਹੜਾ HCO3 ਆ ਇਹ ਸੇਮ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ। HCO3 ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋਊਗਾ ਪੀਐਚ ਵੀ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ it will be metabolic acidosis How we know it's acidosis? क्योंकि pH हैगा जेड़ा 7.35 तो घट आ they said pH is decreased now I know it's acidosis and how do I know that it's metabolic because HCO3 metabolic is HCO3 E is equal means so let's see HCO3 जेड़ा increase हो रहा pH भी increase ਹੋ ਰਿਹਾ so what is this pH ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਦੋਂ pH increase ਹੁੰਦਾ it's alkalosis but HCO3 ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ that's why it will be metabolic alkalosis pH ਕੀ ਹੈਗਾ increase ਆ but ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ CO2 ਨਹੀਂ ਜੇ ਇੱਥੇ CO2 ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਹੋਣਾ ਸੀ respiratory alkalosis but ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ HCO3 bicarb which will be metabolic alkalosis. I'll give you 1 second to note and we'll move forward. So ਇੱਕ word ਹੁੰਦਾ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ NCLEX ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਆ right partially compensate uncompensate fully compensate ਤਿੰਨ ਟਾਈਪਸ ਨੇ compensation ਦੀਆਂ ਉਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ let's see uncompensate ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ uncompensate is ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ CO2 ਜਾਂ bicarb ਆ ਜਿਹੜਾ in normal range at least one of them is in range in the normal range it will be uncompensate ਜੇ one of them is in the normal range it will be uncompensate is one of
from HCO2 or SCO2 will be in normal range. Second type हैगा partially compensate. So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ pH ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ okay pH ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ normal ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, pH not normal, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ pH normal ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। How we can differentiate, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜੇ CO2 ਜਾਂ HCO3 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨਾਰਮਲ ਵੈਲਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਅਨਕੰਪਨਸੇਟ ਆ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਹੀ CO2 plus HCO3 will be out of range. So ਅਨਕੰਪਨਸੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜੀ ਫਸਟ ਟਾਈਪ ਹੈਗੀ ਆ ਅਨਕੰਪਨਸੇਟ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ pH ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਮਲ ਵੈਲਿਊ ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਬਟ HCO3 ਔਰ HCO3 ਬਾਇਕਾਰਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਔਰ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ CO2 ਜਾਂ ਬਾਇਕਾਰਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਮਲ ਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ। ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨੋਂ ਹੀ ਨਾਰਮਲ ਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। Third type is fully compensate. Fully compensate ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਜਿਹੜੀ pH ਹੋਊਗੀ, pH will be within normal range. pH will be within normal range. So partially ਤੇ uncompensate ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ pH normal range ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਪਰ uncompensate ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਇਕਾਰਬ ਜਾਂ CO2 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ normal range ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ। partially ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ normal range ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ। fully ਦੇ ਵਿੱਚ pH ਜਿਹੜੀ ਹੋਊਗੀ ਉਹ within normal range ਹੋਊਗੀ। means ਕਿ pH ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਬੈਲੈਂਸ ਕਰਨ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਧਰ CO2 ਆ, HCO3 ਆ, ਰਾਈਟ, HCO2। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਪਨਸੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। It will be in normal range. So let's talk about metabolic alkalosis. So what is metabolic alkalosis? Think about it. ਕਿ ਜਿਹੜੀ pH ਦੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜੀ pH ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਹੋਊਗੀ। pH ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋਊਗੀ ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਹੋਊਗੀ। pH ਹੋਊਗੀ more than 7.45. Now I know it's related to HCO3. HCO3 which is bicarb, which is metabolic. I know HCO3 is metabolic, right? Let's learn ਕਿ ਇਹ ਕਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ metabolic alkalosis ਹੈਗਾ। vomiting, ਜੇ person vomit out ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਰਾ ਉਹ ਐਸਿਡ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਰਿਹਾ, ਵੋਮਿਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਐਸਿਡ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ NG ਫੰਕਸ਼ਨਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, NG ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ person ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈਗਾ metabolic alkalosis ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਥਰਡ ਐਂਡ ਫੋਰਮੋਸਟ ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮ NG ਫੰਕਸ਼ਨ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਤੁਸੀਂ, NCLEX ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਇਹ। ਸੈਕੰਡ ਥਿੰਗ ਵਿਲ ਬੀ ਹਾਈਪੋਕੈਲੀਮੀਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਸਾਈਨ ਐਂਡ ਸਿੰਪਟਮਸ ਕੀ ਹੋਣਗੇ ਜਦੋਂ ਪਰਸਨ, ਆਪਣਾ ਕਲਾਇੰਟ ਹੈਗਾ, ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਸਾਈਨ ਐਂਡ ਸਿੰਪਟਮਸ ਹੋਣਗੇ ਡਿਜ਼ੀਨੈਸ, ਡਿਕਰੀਜ਼ ਰੈਸਪੀਰੇਸ਼ਨ, ਨਮਨੈਸ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਟਮਕ ਐਸਿਡ ਨੇ ਉਹ ਵੋਮਿਟ ਆਊਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੇਮ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਜਿਹੜੀ NG ਫੰਕਸ਼ਨਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਐਸਿਡ ਨੇ, ਸਟਮਕ ਐਸਿਡ ਨੇ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਡੀ ਹੈਗੀ ਆ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਐਸਿਡ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਬਚੂਗਾ ਪਿੱਛੇ, ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਆਪਣੀ ਬਾਡੀ। So let's talk about metabolic acidosis. Metabolic acidosis ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਡਾਇਰੀਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਰੀਨਲ ਫੇਲੀਅਰ ਆ।
It could be shock as well. Shock, DKA, big one, DKA. DKA diabetic ketoacidosis ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੂਜ਼ਮੋਲ respiration ਹੋਣਗੀਆਂ. ਕੂਜ਼ਮੋਲ respiration is ਕੂਜ਼ਮੋਲ respiration. Patient rapid breathe ਕਰੂਗਾ, rapidly breathe ਕਰੂਗਾ. ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਰੀਨਲ ਫੇਲਿਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਊਗਾ, ਜੇ ਯੂਰਿਨ ਹੋਲਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ, ਯੂਰਿਨ ਹੋਲਡ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਰਾਈਟ, ਕਿਡਨੀਜ਼ ਵਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ, ਯੂਰਿਨ ਹੋਲਡ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਐਸਿਡ ਹੁੰਦਾ ਯੂਰਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਸਿਡ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬੋਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਇਹਦੇ ਸਾਈਨ ਐਂਡ ਸਿੰਪਟਮਸ ਕੀ ਹੋਣਗੇ? ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਦੇ ਸਾਈਨ ਐਂਡ ਸਿੰਪਟਮਸ ਕੀ ਹੋਣਗੇ? ਵੀਕਨੈਸ ਹੋਊਗੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ, ਵੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਹੈਡੇਕ, weak headache, shortness of breath होगी, and most tested Kussmaul respiration related to DKA, and it's related to metabolic acidosis. Dysrhythmia, weak, fatigued, headache, ਇਦਾਂ ਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਹੋਣਗੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਤੋਂ ਸਫਰ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਸੋ ਇਹ ਹੋ ਗਏ ਦੋਨੋਂ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਐਂਡ ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਸਿਡੋਸਿਸ. ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਸ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੈਟਾਬੋਲਿਕ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਡਾਇਰੀਆ ਹੁੰਦਾ ਆ ਲੋਅਰ ਇੰਟੈਸਟਾਈਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੋ ਡਾਇਰੀਆ ਹੋਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ, ਐਲਕਲੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਮਿਟਿੰਗ ਐਂਡ ਐਨਜੀ ਸੰਕਸ਼ਨਿੰਗ. So don't confuse yourself here. Let's talk about respiratory acidosis. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ low and slow respiratory rate ਹੋਊਗਾ patient ਦਾ. Low and slow respiratory ਹੋਊਗਾ patient ਦਾ respiratory acidosis ਦੇ ਵਿੱਚ. Respiratory acidosis ਦੇ ਵਿੱਚ. Low and slow respiratory rate. So, how it can happen? How? COPD, right? Slow chronic ਜਿਹੜਾ chronic obstruction ਤੋਂ slow ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ respiratory rate ਹੁੰਦਾ, slow ਹੁੰਦਾ, or respiratory failure. Respiratory failure. Sleep apnea. Sleep apnea. This is a big topic for NCLEX, which we will be studying more in detail during the program, during the course. Sedations. ਜੇ patient ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ sedative use ਕਰ ਰਿਹਾ, right? Respiratory rate ਕੀ ਆ? Slow ਹੋ ਸਕਦਾ. Slow ਹੋ ਸਕਦਾ. Hypoventilation. ਕੋਈ ਵੀ head trauma, head injury ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ accident ਹੋਇਆ, head trauma ਆਇਆ, post operative, post surgery ਤੋਂ ਬਾਅਦ pneumonia, because also it will be affecting our lungs, pneumonia. ਜੇ COPD ਆ, same symptoms will be with asthma. ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਡਰੱਗ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਆ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਐਸਿਡੋਸਿਸ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ, ਉਹ ਹੈਗੀ ਆ ਓਪੋਇਡ ਓਵਰਡੋਜ਼. ਓਪੋਇਡ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਜਿਹਦੀ ਉਹਦੀ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਘਟ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵਿਲ ਬੀ ਐਟ ਦ ਰਿਸਕ ਆਫ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਐਸਿਡੋਸਿਸ. ਓਪੋਇਡ ਓਵਰਡੋਜ਼. ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਲੀਨਿਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਅ ਨਰਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਬੀਇੰਗ ਐਨ RN ਔਰ RPN, ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਓਪੋਇਡਸ ਦੀ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਡਰੱਗਸ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ਫੇਲਿਅਰ ਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹਾਈਡਰੋਮੋਰਫਿਨਸ ਐਂਡ ਨਾਰਕੋਟਿਕ ਦੀ ਕਾਊਂਟ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੇਅਰਫੁਲੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਬਿਕਾਜ਼ ਦ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਕੁਡ ਬੀ ਰੀਲੀ ਸੀਵੀਅਰ. ਤੇ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਬਹੁਤ ਆ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਡੋਜ਼ ਜਾਣੀ ਆ ਨੈਕਸਟ. So even for your real life practice, you need to remember this. Opioid overdose, कोई भी morphine, hydromorphine the overdose, right?
So ਇਹਦੇ sign and symptoms ਕੀ ਹੋਣਗੇ respiratory acidosis ਦੇ sign and symptoms will be sign and symptoms of respiratory acidosis ਦੇ ਕੀ ਹੋਣਗੇ anxiety, confusion, headache, restlessness, blurry vision, so let's talk about our last one, respiratory alkalosis. Respiratory alkalosis. Respiratory alkalosis ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹਾਰਟ ਰੇਟ ਹੋਏਗੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਸਟ ਹੋਏਗੀ ਫਾਸਟ ਹਾਰਟ ਰੇਟ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਹਾਈਪਰਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਰਾਈਟ ਹਾਈਪਰਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਪੈਨਿਕ ਅਟੈਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਨਿਕ ਅਟੈਕ ਆ ਗਿਆ alkalosis ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦਾ respiratory alkalosis increase altitude anxiety attacks, any kind of anxiety or panic attacks, person will be really breathing fast, right? Like this. So that will be leading to respiratory alkalosis. Respiratory alkalosis. क्योंकि जेड़ा CO2 आ बहुत ही ज़्यादा amount ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੀ ਆ. So blood transfusions ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ blood transfusions. What will be the sign and symptoms? Dry mouth hoga because fast breathing leads to dry mouth, right? Dizziness, numbness. Let's practice one question. So let's practice one question. The nurse expects which client to be respiratory acidosis? Respiratory acidosis. Now I know as an acidosis, my pH will be less than 7.35. pH will be less and it is something related to CO2, carbon dioxide, right? So let's see, kithe kithe jeda respiratory acidosis ਆ ਕਿਹੜੇ ਚ ਆਪਾਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ slow heart rate ਦੇਖ ਰਹੇ ਆਪਾਂ slow respiratory rate ਦੇਖ ਰਹੇ ਆਪਾਂ respiratory will be less slow. Morphine overdose, we already studied, right? Sedatives, yes, this will be our answer. Sleep apnea, yes, it will be causing slow respiratory rate. COPD and asthma attack, yes, both are correlated. Any chronic obstruction and asthma attack can lead to slow respiratory rate. Panic attack, do you think it is related to respiratory acidosis or respiratory alkalosis? Fast breathing, right? So this will not be leading to respiratory acidosis. Alcohol intoxication, any drug alcohol intoxication will be leading to respiratory acidosis. Thank you so much, guys.